Phuloni constituency keparlo Soklongtar mate Harlong athak sok arong kevang pu adim along News Fast apherangke pen kahumri dam alam aputhak langpon-iktha. Aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan adap aphrang kardom lapen suri suri kardom pajirlo, kardom. Tangte non neli kedo lake dak Phuloni havar mate Phuloni constituency keparlo, Phuloni pen kilometer isi ni dolang labangso arong lake Bachok Rongphar arong pusi pulo. Lasi pini nelitum ladak kevang nangkok mate la pherangke pen nangkehumri nangkok abang ke lalo. Kedamtang aningkan penang an arju ponlonglo ladak Soklongtar pu. Dak pen arlupo la Jangphong arlo mate la Langparpan lapuson nanglong longsi do pu. Lasi penang an aningkan pen nelitum arju ponlong mate rat atum sitame arju ponlong je Soklongtar along sok la arlong along sok kevang pu. Labangso sok along non dak Phuloni arat atum penang an arong pen kevang lapuson ta nelitum dak thek ponlonglo, lasi alanglitum sitame labangso sok along amenu mate laso sok la hem kechotuki labangso sok ai kehang damji mate kepa-ongji aphan pusi penang an arat atum dak abang ke dak non nangchetonglo. Lasi kedamtang aningkan sitame dak penang an isi hini news channel atum sitame nanghumrilo. Lapuson thakthaksi pining puthot la News Fast kelang arat do-an aphan sitame neli News Fast apherangke pen sitame nanghumri pen nanglitum aphan labangso Soklongtar along kepale dam pen nanglitum aphan labangso Soklongtar kosonsi kevang ma la labangso alam aputhak la arjan pen sitame nangpaklang ponpo lapen ladak ke non ladak labangso a-Soklongtar along kedamji aphan pu penang an akang chepangthir pon nangji. Lasi penang an kachepangthir pon sitame nelitum thek ponlonglo. Lasi ajo pen sitame an chochepen neli sitame la pherangke sitame neli sitame an abang ke cholo sitame la kese pon abang abang te ingthirpik. Lasi lapusonsi ladak do-an ave la kevang dak kevang arat atum sitame ingthirjir pensi alanglitum non kebarji aphansi chesik ponlo. Lasi ladak abang ke alanglitum la non neliphi kedo lake Arnam ahem lo. Lasi Lokhipo Lokhipi aphan non ladak ardom ardi-et pensi alanglitum aphan abang ke non ladak ingtong haihui dak chesik pensi alanglitum non haladak Soklongtar an pale pen lasi la sok labangso sok along Arnam ai sitame chohang dam aphansi alanglitum non kebarji aphansi chesik ponlo. Lasi puthot nelitum ladak pen non nelitum barpo, lasi penang an heloving lang pusi pu, lasi nelitum bor-i ponpo, lasi nanglitum News Fast kelang arat do-an aphan lasi lapu-ansi non nelitum nangpachini pon thekchotpo, lathema heloving lang, lasi kedam nang ta do-o lang, lasi hadak palerok pen sitame nelitum arjan pen sitame mate inut banghini aphan labangso alam aputhak arju pon pen nanglitum aphan puthot nangpachini ponji aphansi bor-i pon. Soklongtar mate Harlong athak sok arong kevang pu penang an aningkan pen arjulong bom lapen vang bomlo. Bonta penang an atum abang ke ketheklongle lapen kachini damde ta dopik lang. Lasonsi labangso a-Harlong athak sok arong kevang pu adim along News Fast apherangke pen kahumri dam alam aputhak langpon-iktha. To tangte non dak la Soklongtar mate la Arlong athak sok kevang labangso adim along nangle-etlo. Nelitum nangkevang Phuloni ahavar pen vangsi dak nelitum la inglong nangkarluloksi ghonta hini ma ghonta hini ra achitim la-an doji. Lasi laso la-an anglong nangpar-etsi ladak nanglelo. Lasi non puthot nanglitum aphan nangpaklang ponthu pon neli dak laso labangso Arlong along nelitum ladak kevang labangso athe kopi aphansi kevang ma pulote non nelitum nangpaklang ponpo, lake dak labangso Arlong along non arlupo camera person pu vang. Tangte jo dak Arlong athak sitame nelitum nanglelo. Lapusonlo non nelitum ketheklong pen tame asapso ereng mithur prok ansi do, lasi hako iphu phi atum sitame thanbom labangso Arlong athak along la sok lapuson kevang dong labangso alamthe abang ke. Lasi ahoklo non pini nelitum sitame thek ponlonglo ladak la Arlong along non la sok arong sitame jo athe abang mate vang ke vangve lang, phi ke phi phelang bon, lasi non lapu asok arong sitame camera person paklang aphansi bor-i pontho. Lasi lasonsi non puthot ladak labangso sok along la kardom ardi labangso asai abang non pu ladak hadak kardom atum sitame dak Lokhipo Lokhipi aphan kachordom chardi pen kevang atum sitame non alanglitum abang ladak kipi nangji kopi pima labangso asai abang non chesik chedang pon bomlo. Lasi labangso asai kachesik chedang pon sitame neli nangpaklang pon aphansi bor-i ponpo. Lasi nelitum non kedo abang ke la Arlong athak lo. Lasi havar havar pen sitame dak penang an arat atum ta vang pen labangso sok along sitame dak Labangso asok aphan la jitu itum la thoi along kachotuki aphan la sok a-ai aphan labangso nangchohang sitame penang an arat atum dak kevang ason sita do pusi arju ponlong. Lasi nelitum la puthot pini angko ladak la Phuloni arat pen sitame arong arong pen kachetong penang an arat do, lasi la alanglitum aphan ladak kachardom chardi labangso asai angdeng nangpaklang pon pen kosonsi labangso adim along pen labangso sok a-ai keponlong labangso alam aphuthak sitame neli arjan pen sitame nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo. Ili Karbi akhei ta lammet lamchong purom puthi kardom kardi penang an ason ephu ephi adin atum pen ethan tekanglo. Lasonsi sok longtar pusitame ilitum aphan arnam arni atum nangpi tekanglo. Lasonsi sok a-i mate arlong athak sok arong kevang pu ili Karbi aso atum sitame chini lapen theklong. Dak Phuloni constituency keparlo Bachok Rongphar arong pen kahelo kilometer 15 sose inglong arlo along kedodamkok thekponlongsi arong arong pen kevang setame thekponlong. Lasonsi Kokrajhar pen setame bangso sok longtar along vang pen nangchardom nangchardi puta sangpi Ronjita Beypi arnam kardom abangpi pen ningjepon. Labangso adim along 2012 aningkan pen nang-ardombom vangbomlo lapen pining aningkan anke ningkan 10 plengtanglo. Lasonsi kedamtang aningkan setame labangso adim along ardom ardidam pen sai kachotiki setame ale mate sok a-i setame chethekponlonglo puta sok longtar along kedun arat atum pen chethandun. Lapen labangso adim along madu atum le vang pusetame kachepangthir abangke akenangsot, athe dak ke arnam arni kedo adim penak pusi sangpi Ronjita Beypi pen choningri padopon. Lapen labangso adim along non amat kesang ahem abang akenangsot nailo lapen arni arve penang an akasiksak dokok titi, lasi non kedobom BJP asorkar atum kethe keding atum aphan choningri padopon lapen kacheleng atovar setame akenangsot puta choningri padoponthu. Puthot dak sok longtar along ardom ardi-et pen dak arnam along la sok a-ai kachohang labangso asai deng-et pen nonpu iphi aphan setame labangso adim along komantu pensi alanglitum labangso adim along nangkehumri cheng ma lapente non alanglitum pini kevang ko-an an arat chetong ma labangso alam aphuthak lapen laso sok longtar alam aphuthak le ethe thini vet setame pu alam la iphi pen la lam klardak pen nanglitum aphan nangpachiniponji aphansi bor-iponpo. Nelitum dak sok longtar along kevang chek ke 2012 aningkan si kevang. Neli mane arnam kelong cheng ke 2010 aningkan si kelong mati. Anke ningkan hini padakdet pensi nelitum mane hadak ke minu methek dotang ho. Abor akan pitang ho pu pensi anke nelitum ke 2012 aningkan pensi dak kevang iklo. Anke penang pen ningkan 10 lo dak kevang. Ningkan 10. Mane ningkan 5 lote nangpachok nang pulo, ningkan 5 chok-et lo. Anke chok-et pen tangko ningkan 5 thu an lo penang nangke-en thu. Lapen la nanglitum an akhei lo kevang pen nanglitum ko-an kasiksak lason ke dopon iklo? Kasiksak ke do-ikvik lo. Athema minu methek ke-en isi abor akan si nangke-en pinak lo apot. Kasiksak abang do-ik-o lo. Ahut pen ke arve kejang setame puri lo. Ahut pen ke arni keso setame puri lo. Setame abor akan ke-en pulote chepaduk-ik nangkok lo. Mane kecholonglokji aphan si nelitum ta kevang lo mati. Chepadukde pin pen joike pen ke yar ason setame longle, lasi chepaduk krim pensi nelitum vang kevang nangkok lo. Duk padik krim, duk padik krim, lason nakthak lo. Tangte la kedamtang la kechengsi aningkan bang ko-an arat chetong? Halaso ahut nelitum kevang cheng ahut setame do-o, bang 25 halaso ahut kevang cheng ahut ta. Rong ko-an chetong? Halaso ahut kevang cheng ahut pen setame nelitum rong pho ne chetong. Tangte pini ladak nangtum kechetong? Pini kachetong la do-ikvik jo. Bokolia Phonglokpet pen ta do. Lapen setame center Karkok pen setame do. Lapen setame nelitum Phuloni le he. Dak Chomang Rongphar arong pen ta do. Lapen te Bey arong pen setame do. Lapen setame Kiling arong pen setame do. Lapen te nelitum dak Bachok Rongphar arong lo, Phuloni Bachok Rongphar arong pen ta do. Nelitum adung Terang arong ta do. Lapen te angko Rongpi arong, Dok Rongpi arong ta do. Lapen te Terang, tho hala Salawor he. Lamba Teron arong pen ta do. Lapen te Panigong pen ta do. Pini ta mane arong do. Tangte la ili Karbi pen akaprek, ili Karbi aso pen akaprek atum ladak lason nangkehumri kevang thekdun long? Thekdun-ik long. Kosari atum aphrang phrang nelitum vangve ako ahut ke Kosari atum si bang ke-en-e. Kosari Kokrajhar pen Kosari atum si dak kevang vang. Nelitum arong along si bus pasang tan titilo, ahut ke nelitum asor ke chinidun ik-e, kopi apotsi bus pasang tanpo, vang ekdom akelok ri titi ma pu chinine. Amat non aphi aphi si dak iliphi abang si nangthanlo, Soklongtar iliphi abang si nangtum ta vang-oi, bang Kosari atum ta dak pensi keplangpo rentilo, aminu methek nangche-en-oi, aborka nangche-en-oi, nangtum ta kachepacholongji aphan pulote pu amatsi nelitum vanglo. Non abang ke dak vangdet pen ke ani-om ke do rentilo, adon tin hem ta ani-om chot kalilo, non abang cho-un eset, jun-un eset. Tangte ladak, tangte labangso Soklongtar along kehon aro atum arong ke konat ne? Soklongtar along kehon atum ke neke Tarabasa asor pusi nangthan he. Tarabasa asor si kehon pu. Sitame neli abang Soklongtar along kehon atum aphan sitame choro-iklo, alangtum sitame dak ko-an ne pangthirthek asonlo mati. Lasi choro-iklo. Sitame lamthe isi abang keningje kangtung ke lale he. Kehon abang kehon-iklo, mixenlo, ta barpi barso abang chepajar chet asonte pusi neli abang ningjedetlo. Te arnam arnam ahem pinak apot. Pangthir abang pangthirjirlo te iliphi atum ta bang dothippo pusi mathalo. Sitame non abang dak masi dokok barpi barso pen asa o chepajar chetlo pulote iliphi atum ta do-unpo. Athema nelitum aphrang kevang lason dolo. Mane dak adung he suwasuti nangkejong ma nelitum dak dodelo pusi iliphi atum kipu. Lason thakthak si mo dodedet pote ilitum siksak aret nang. Along kaprek aminu keche-en dam long athai avedet nangpo aphansi neli abang kamatha damlo. Lasi dak pen chepajar chet pote bang ta nangdodun thippo. Ilitum ta Karbi atum do-an sitame nangcho-en longpo pusi matha ponlo. Tangte muhet nelitum kevang, nanglitum along nangkedun sitame penang kasiksak do la. Ahok lo. Tovar kedam kevang kacheleng labangso alam aphuthak nangli non la kekibom labangso sorkar atum aphan kachiningri lason pado-i ma? Labang chiningri ingtung-ikvik anlo. Mane athema Karbi atum ke duk soi sai delang mati. Kalang, kalang. Nelitum det le nangke-enji kali, anu kaprek atum ta nang-enji. Kalang, kalang. Bhokto bhokti atum ta dopik, lapen te along kaprek pen sitame kevang dui. Ta tovar ajak abang asa o nangbonai piphrui asonte mek pari pulo. Athema tovar ave siksak-ikvik pini ta nelitum ta ekdom bang rit kepan mek kekai tang ajo ekdom atumi dong ekai ne pini ke so so kalilang dong set sat ta kevanglo. Ta upai ave, iliphi along nangkele nangpo aphansi pini sitame mek kar ajat ta chechinine pinsi nelitum vang-iklo. Tangte la non ladak nangchetongdun anke dolo, lasi la nangchetongdunde arat atum aphan sitame pini kipuji ason dun. Ahok lo. Mane nangchetongdunde ta dopik lang lapen te dak nelitum along kevangji atum ta do-ikvik lang. Mane hala non kevangji, nelitum along kevangji atum aphan sitame alangtum ke non Bristibar arni si nang-en-ikji pu. Lapen te hala nangke-endunde pin atum aphan sitame neli ke kachiningri kangtunglo. Athema nelitum ta dak nangke-en ningkan kep nang-en pen ansi ani-om apuru aphan dar ingkro ingtong an sitame adon tin ta doret pu asonsi kachetheklonglo. Lasi anut kaprek arong kaprek pen sitame dak nangcho-en ra alangtum sitame anu adon tin sitame sokthe sangthe padun nang, puru aphan dar padun nang, ani-om ke minta jokplotji aphan vang asonte me pari pusi neli abang chiningrilo. Adim abang ke ningkan sek pen batai si vang chotchot masi jo. Sapso akangram lapuson ta doponkoklo. Ha? Dah. To tangte nanglitum aningkanvang ta dunbo? Oh, dun, sir. Tangte dun pulote nanglitum aningkanvang kedun pen penang kedun abang kopine kaprek chethekponlong ma? Kelang kave sitame ne nangtum aphrangsi kardom nangparji aphan, nangtum news first lapen Karbi Longri aphan nangtum kardom chipilo lapen ladak nangtum ahin pen nangtong pen nening sampiklo, pini ladak phi Lokhi pen ba phi Inglong Parpan Solongtar kedam pen dunlong pen ning arongpiklo, neli kedun ke ningkan 80 lo, lapen ke 2015 pensi neli dunlo, lapen ke dun pen sitame neli ning sampik lapen pima keson kelang mane kheti keklem amo an abang ke kheno ave, mane aminu abang nangpidun lapen kheti klem an keluksan ave neli mesen non make. Kedamtang aningkan sita. Oh, mesen lang. Ako lasi nelitum nonpu ke, ansose nelitum arnam hirjum pen nelitum mesen lang. Lasi neli men ke Chandra Sing Teron, lapen ke neli Sir Teron Rong pensi neli nangtongdun. Tangte nanglitum aningkanvang kedun ason thakthak si pining sita lethot sitame kedunlo nanglitum, la aphi Lokhi aphan ning kechethe ajoksi. Lasi pining nangli kedun pen ko-an nangning chethe pon-iklo? Neli ke ning chethe o-an. Neli ke longle phelang avepin pen, la aphi dolo pu pen ning chethepik lapen chokbang arit choklem chok sitame a-ai minu do. Neli ke kedun tanglok si ningkan 10 lo. Lapuson neli chinine mati, neli ke school adunde adunde mati. Ningkan 10 lo. Kedamtang aningkan sitame, la sok a-ai abang ke a-ai do. Do pon di. Choklem lote he. Asavet sitame choklem sitame kecho kejun sita ai do. Lasi la aphi nangklang pen ma hedi. Rong ta klarlo, aphrang rong ta klarkle. Duk ta dukpik, itum arong ke. Konat arong pen lo nanglitum non? Neli ke dak ho, rong isi. Rong isi, di. Neli ke Bokto atum arong asor lo, Pachok Rongpha arong. Dunthubomji, itum ke la ekeng he, sose thangthe pute dunthubomji la-an sose netum ta cherap chitudun. La neli. Chetongdun ikne. Nelitum ke Phonglokpet. Phonglokpet, Kro arong. Langpher lo bo. Volongkom Aji pen di. Phonglokpet. Tangte nangli aningkanvang ta nangdun ik ma? Nangdun ik. Ko-an aningkan pining pen? Pen ningkan 7 lo. Ningkan 7. Tangte, kedamtang la ningkan 7 angbong sitame nangli sai chotiki sitame mepon iksen ma? Mesen. Tangte pining nangli, dak nangchetongdun. Nangli ko-an ning thepon? Neli ke, neli ning the-o, neli ke dak nangkevang cheng ke. Neli hem asor keso kachevansi mesen lo, mepondetlo, lasi minu ta enpinlo. Lasi pining an pen ningkan 7 lo. Ke angthek kachelonglo, sok sang ta dolo, tangka maha ta dolo. Lasi keso ke-un-e ta ingraiponlo. Lasi neli ning chethe-o. Tangte non la nanglitum along non la nangchetongdunde labangso arat atum aphan nangli pini kipuji do ma? La neli kipuji abang ke non kedo-an Karbi atum an abang ke la minu cho-en pensi Karbi atum ta chingthurdun nangji aphansi bor-i nangpo pu alam si neli choningri-iklo. Kokep ibi abang ke neli 56 mati, kokep alu ibi ke neli. Labang samen ene lang. Nang ibang.